Spoken tutorial-ona rimchaksoa. Da·alo an·ching insulin-ko warachakani bidingo talataniko nianggen. Ia tutorial-oniko an·chingni skie ra·na senggiparangara ramramgipa be·en ja·dilrangni insulin-na nangchakeani. Insulin-na nangchakeani dingtangani dongon insulin-ko warachakaniba donga. Diabetes-ko manderangni talat rongbewal. Diabetes-ni ong·baani ja·pang. Hai an·ching a·bachengna. An·chingni be·en tangna aro dal·rorona bilko nanga. Glucose-an mandeni tanganio nangchongmotgipa bilko on·gipa ong·a. Mi men·dioniko bang·en glucose-ko man·na ama. Starch ian rokomsa carbohydrates ong·a, jekon cha·anirango man·na ama. Carbohydrate gnanggipa cha·anirangko altuae aro dam komiaon man·na ama. Jekon an·ching ua indakgipa cha·anirangko cha·on glucose gnanggipako man·ronga. Agrepile chu·gipa cha·anirangko cha·ani an·chingni be·ena namgijaniko an·ching u·ie man·aha. High aro low blood sugar-ni gadangni namgijani giminba an·ching u·iaha. An·chingni cha·anio glucose gnanggipa cha·anirangko ta·raken be·enni bilona ba mitimona pil·angna nanga. Iako dakanichi blood sugar-ni gadangko tik ong·e dongna gita dakchaka. Okningni bikit blood glucose-ni gadangko 70 aro 99 mg/dl-ni gisepo dongna gita dakchaka. mg/dl inon milligram per deciliter. Ia gadangko okningni bikitoni ong·katanichi insulin hormone tik gadango dongna gita dakchaka. Insulin-ni gimin gipin skie on·ani tutorial-o talbate nikanggen. Talbate ma·sina chingni website-ona re·angbo. Minggipinara hai an·ching diabetes-ni bidingo manderangni ma·sia gita agananirangko niangskana. Ian blood glucose-ni gadango pangchaka. Fasting blood glucose-ni bidingo minggni dakgipa an·chiko porika ra·e nianiko dakna man·a. 126 milligrams per deciliter ba una batahaode uko diabetes ine chana. Indake ong·oba bewal blood glucose gadangni tang·doanikode diabetes-ni chinrang inesan agana man·aia. Uan an·tangaride sabisiko ong·atja. Uan an·chingni be·eno maiba ong·gija a·selrangchisa ong·a. Ua diabetes sabisini asol ja·pangde ong·ja. Ua sabisini chong·mot ong·aniko ma·sie sanani ong·ja. Chanchichipe nang·ni an·chi porika ka·e niani somoio blood glucose-ni gadang tang·dona nangode, na·a doctor-ko grongebo. Nang·ni an·chi porika ka·e nianio blood glucose tang·doako aganbo. Unon doctor nang·na blood glucose gadangko tang·doanina samko on·atgen. Ia samchi nang·ko sannasa ong·aia indiba sanchongmotaniko sananide ong·kuja. Hai an·ching diabetes-ni ja·pang ja·dilko ma·sie aro uni gimin talatanirangko niangna. Bang·bata an·chingni cha·anirangan be·eno glucose-ona ong·atskaa. Ua glucose an·chingni an·chiona brinea. An·chio glucose donggipaan ja·dilona jokru ra·e bilko ong·atskaa. An·chi ja·dilni bisringrang rokom molecule-rang gnang aro uan glucose-ko napna aro ong·katna dakchaka. An·chini ja·dilrango glucose napna insulin-ni dakchakaniko nanga. Insulin rakchakgipao dongesa an·chi ja·dilni bisringrangona sokanga. Ian jora rikrikgipa a·bachengani a·selsa glucose an·chi ja·dilona napanga. Insulin dongjaode glucose an·chi ja·dilrangona napangna man·ja. Insulin-ni chinko name man·jaode ua cell-ona napangnaba man·ja. Glucose be·enni ja·dilrangona napangjaode be·eno chu·onga gita bilko man·ja. Unode glucose an·chion dongaia. Indake ong·ahaon blood glucose gadang tang·doaniko an·chi porika ka·e nio nikna man·a. Mongsonggipa diabetes-de glucose cell-ona altue napangna man·gijani a·selan ong·bata. Da·ode hai an·ching diabetes ong·ani ja·pangko ma·sie ra·angskana. Mande glucose-ni an·chi ja·dilo napanga tik ong·gijani a·selosa diabetes-ko man·a. Uan mai bewalo napanga uno pangchaka. Manderangni agan rongbewalo talataniode insulinni maming bakan dongsrangja. Indake ong·oba insulinan mongsonggipa kam ka·gipa ong·a. Hai da·ode an·ching insulin aro glucose-ni nangrime kam ka·aniko niangskana. Chanchichipe nang·ni fasting blood glucose level 70 mg/dl ong·ode, unode nang·ni fasting insulin level-ara 5 unit-rang ong·skaa. Indake ong·oba badiaba a·selni gimin glucose-ko cell-ona napangatna man·ja. Indake ong·on nang·ni fasting blood glucose level 70-oni 75 ong·skagen. Uni gimin unit 5 insulinara glucose level 70-ko rakkina chu·ongja. Indake ong·on okningni bikit unit 6 insulinko ong·katatskaha. Uan dikdiksa somoirangna bang·bate glucose-ko cell-ona napangatna man·a. Unon blood sugar-ni gadang ong·rongbewal 70-ona tang·onangskagen. Indake ong·omangba glucose-ko napangatani neng·nikanide dongkuaia. Ua somoioni neng·nikani batasa batroroskagen. Uni bakan unit 6 insulin glucose level 70-ko rakkina man·jawaha. Uni a·selo okningni bikit bang·bate insulinni unit-ko ong·katatna nangskagnok. Uasa glucose level-ko 70-ona dakchakatskagen. Haida uan 80-ona tang·donaba donga, indiba uona kingkingde ra·chakna man·gipan ong·kuaigen. Be·enni ja·dil insulinni donganade ta·rake nangchakgipa ong·ja. Uade insulinko champengsoaigipa aro glucose-ko cell-ona napangna on·gijagipasan ong·aia. Indake dakanikon insulin resistance ine agana. Pancreas-ni nangchakani a·selosa bang·bate insulin resistance-ko ong·ate insulin unit-ko ong·atna man·a. Uan glucose-ni gadangko tik ong·e rakkina dakchaka. Insulinko warachakgipako sanjani a·selo insulin bang·bate ong·katskaronga. Unode bakan insulin bang·dugae glucose-ko tik ong·e rakkina man·atskaja. Uni a·selo glucose level 100 unit-ona tang·doa. Ua dongahaode diabetes-ni a·bachengani chin ong·aiha. Uan tang·do rikrike blood glucose level-ko 125 ba una bateba ong·ata. Iakon gnigipa rokomni diabetes ine agana man·gen. Ian bilongen namja. Da·ode mandeo minggni glucose aro insulin-ba tang·dognok. Okningni bikitoni jekon bi·taminga uasa insulinko ong·atgipa ong·a. Insulin bang·dugae ong·katanichi uko neng·nikata. Indake be·eno unit 5-ni biapo unit 15 ong·atskaa. Indake ong·ahaon beta cell changgittamna bate rakbate kam ka·skana nanga. Beta cell ru·uta somoinade indake rake kam ka·na man·ja. Ja·manode ua siaia. Unbaksana tang·do dugagipa insulin be·enna bang·a namgijaniko ra·baskaa. Uni namgijako ge·gipin tutorial series-o niangskana man·gen. Indake ong·oba an·chingni be·eno ia gnigipa diabetes-ni rokomko ma·sina ru·uta bilsirangko nanga. Ua somoimiting bilsirango insulinko namdapatanirangko nirokna nangskaa. Hai bon·kame an·ching rokomsa aro rokomgni diabetes-ni gimin niangskana. Skanggipa rokomsagipa diabetes-o insulinko ong·katatani dongsrangja. Insulin gri glucose cell-o napna gita man·ja. Unon be·en chu·onga gita bilko man·ja. Insulinko a·palonasa sikata. Uni gimin ia indakgipa rokomko insulin dependent diabetes ine agansikaa. Gnigipa rokomni diabetes-ode insulinna neng·nikani dongskaja. Insulinko warachakgipa dongani a·selo chu·onga gita insulinko ong·katatna man·aia. Be·eno beta cell-oni ong·katatgipa insulinkosan name jakkalna man·skaja. Beta cell neng·ahode ba siahode a·paloni skatgipa insulinko nangaijok. Uan rokom gnigipa diabetesoni rokom sagipa diabetesona pil·angani ong·a. Uni gimin an·ching insulinko warachakgipako tik ong·e rakkina gita nanga. Uan rokom gnigipa diabetesni ong·baani ja·pang. Glucose bang·dugaanian diabetes sabisini a·bachengani chin ong·a. Name cha·a ringanichi aro be·enni ranta ka·anirangko ka·juanganichi insulinko warachakgipako tik ong·e rakkina gita man·a. Maikai insulinko namdapatgen uani gimin changgipin tutorialo niangskagen. Iarangon da·alni tutorialde bon·aha, sakantikon bak ra·anina mitela.